guys, jadi ini part 2. Jadi aku di rumah itu sendirian, jadi nggak ada siapa-siapa. Aku cuma sendirian ya. Jadi aku tuh sama temen aku lagi ke Indomaret lagi beli jajanan. Tapi nggak tahu sih pulangnya kapan. Ya aku sih kayak aku sendirian di rumah. Ya nggak ada apa-apa sih. Apa harus kalau aku tuh misalnya kok nggak bisa ada tetangga yang ngontrak lagi batuk. Terus misalnya tetangga tuh bilang tetangga kita mau susulian. Aduh berisik banget sih. Iya mah tuh si tetangga nih Lila.